Mae fe'n braf gael bach o hoi ar ôl gyd o'r gwaith galed na amser Nadolig. Ie. Ti'n meddwl ar ôl yr holl gyffro na gyda antur yr advent? Ti'n meddwl pan oedd yr holl bobl na wedi gwylio ni ar Zoom y Carachod? Ie, hei. Ti wedi gweud y gwir wrtha i nawr, rhaid, ie. Sneb o gwmpas, ie. O ti wedi gadael y Zoom arno ar bwrpas, ie? Fel bod fi yn gallu dod yn corebsolach. Celeb corab. Gan y fod Arwel, ti byth yn mynd i ymuno Carachod a celeb a wneud o fe weithio. Wel, ni'n trial y gynnu. Trial e. Ti'n meddwl, sa'n credu bod hwnna'n gwir? Sa'n ni'n really celebs, ydyn ni? Be ti'n siarad amdano? Wrth gwrs bod ni yn! Oedd pobl o bob cwr o'r gwlad wedi gweld ni, o Bala i Ystrad Gynlais, ar draws y restr postio i gyd, ie? Ond o gyd yn eistedd gytre, a nhw'n nabod y gwyneb hyn, ie. A, os maen nhw ddim yn ei adnabod mae antur yr advent dal ar gael nawr ar YouTube. YouTube. Rwd, Team Tube. Na, Arwel, dyna beth yw enw YouTube. Ie, wrth gwrs. Dim ots. Chi'n deall be fi'n meddwl, as if by magic. Llythyr o ddiolch gan yr athrawon yn gweud bod nhw wedi rili mwynhau y stwff Nadolig. Wel, wrth gwrs bod nhw wedi drychan o fi, Cad, Wrth gwrs bod nhw'n joio fe. Yeah, I'd like them apples. Cwbl awr nawr, Arwel, mae cwbl o athrawon wedi gweud bod nhw wedi mwynhau stwff. Cwbl o athrawon, maen nhw'n goffi. Mae'n neud ti'n Chris Pratt. O'n nhw'n gweud bod fi fel Chris Pratt. Ie. Dyna'n gwmws beth o'n nhw'n gweud. Ie, but of course, fi'n deall beth maen nhw'n meddwl. Wrth gwrs bod fi fel Chris Pratt. Nid fi, come on. Fi yw Star-Lord. Ie. On a motorbike fa. Come on, Blue. Let's chase away from these dinosaurs. Yeah, see you later, Chris. Give me a call, Chris Pratt. Me and the Pratt Man. Yeah. See you later, Chris. Right. Dyn ni weld. Right, so maen nhw hefyd yn gofyn os oes unrhyw tips neu stwff gyda ni i wneud i'r myfyrwyr allu wneud yn y dosbarth neu yn ysgol o adre. Maen nhw'n gofyn mae tips a syniadau gyda ni. Syniadau gyda ni? Na bych chi'n gofyn? Wel, os e cael o syniadau gyda ni, pan ni'n ateb nhw. Go on, ateb nhw'n syniadau. Wel, ni'n sicr allan ni meddwl am rhywbeth. Ie, go on, syniadau. Nawr, bod llai o waith gyda ni o'r dyn mawr. Wel na, hanner y problem Ni'n meddwl am rhywbeth. Hanner y problem, mae pawb yn meddwl nawr, Dwi'n meddwl bod un iawn, Dwi'n meddwl bod y dyn mawr yn gael hoi bach, So nhw'n meddwl amdano ni, ydyn nhw? So nhw'n meddwl amdano ni, maen nhw'n just meddwl, na gyd fi'n clywed, na gyd fi'n clywed, gomaint o amser gwyliau maen nhw'n gael, Maen nhw'n gael gwyliau, gyda holiday time, na, swn i ar holiday, ydyn ni, Maen nhw'n gweithio dyna hanner awd i 3 bob dydd, hanner awd i 3 yr unig amser maen nhw'n gweithio. So ni fel jobyn arall? Wel, dim bai ni yw hwnna, Y golau dydd yw hwnna lan fan hyn, yn peg o'n y gogledd, dim bai ni yw Ond son nhw'n gweld gyda'r oriau, ydyn nhw, o paratoi ni goffa ni. Son nhw'n oriau, o marcio a checio. Ni'n goffa checio fe dwywaith y restr yna, ni. Chi wedi clywed y can? So ni'n gyfarwydd? Ni wedi clywed ie. Mae corachod yn bobl fyd. Ni yn bobl fyd, fi'n gwybod. Mae'n mynd reit mewn i'n meddwl i fel nad, ofnadwy. Dwi'n meddwl gen i, oedd bydde rhywbeth yn digwydd, yn byd eang. Bydde'n neud i nhw, goffa'n cered yn sgidiau ni am tymed bach, Goffa'n sefyll gytre a neud yn gwaith ni am tymed bach, Wedi bydde'n newid i can nhw, bydde nhw. A tymed arall sy'n neud pen fi o reit mewn, Glid a glitter ar y brwsys. Glid gorffod crynhau y brwsys na gyda'r glid. Pan y ti a chapach so ti beth yn neud Fi sy'n goffa'n neud hwnna trwy'r amser. A technoleg? Byddwch dechrau fi ar technoleg? Fi methu mewn gofnodi i hwb. Fi methu mewn gofnodi i hwb, Ond wedi rewi? Cyfrinau'n hwb fi. Car mew. Teams meet. Teams meet yma yn yr ar 10, A chyma beth arall fe ni, Paid a dechrau fi, ar goffod golchi mas stabler ceirw na,
Na gyd I fi gofio gofyn yw, beth maen nhw'n bita, right, sy'n neud iddo fe gwynto fel... Na ni, Harwel. Ie. Ymlacio. Mae gorweud pethau ddim yn dyswta di. Na fi. Ymlacio. Hei, pam nag ni'n darllen mwy o'r llythyrau yna, ie? O'r athrawon yna, yn gweud bod nhw'n lwco amdano fi. So, beth mae'n gweud yw, maen nhw'n chwilio am tips neu syniadau i'r myfyrwyr allu wneud yn y dosbarth neu o ysgol adref. Ysgol adref? Ie, na beth wedes I. So sefyll adref, ond neud ysgol? Wel ie, Arwel, hwnna'r un peth, jyst I gweud yr ffordd all rwng. So maen nhw'n neud gwaith ysgol, ond maen nhw'n neud e adre. So ni'n mynd I fod lot o iws fan hyn. So hwnna'n neud sens I fi o gwybod beth. Hei, fi wedi gael syniad. Boom! Pam ydy ni, right, yn creu restr bach o bethau, ni'n gwybod sy'n neud I ni teimlo'n well, ie? A falle, gall gyda'r cyrachod bach adre trio neud rhywbeth yn debyg os maen nhw moyn. Ie? So fel, neud restr o pethau syml iawn, falle 10 peth bach syml, ni'n gwybod ni'n gwneud fel, fi, wastad yn joio, gwrando ar cerddoriaeth uchel a dawnsio yn y bore. A ti wastad yn diflas dros ben nes I ti'n neud ymarfer corff. Fel o. Hwna'n wir, actually, hwna'n wir, ie. O, waw, Arwel! Hwna'n syniad gwych o ti. Wel, wrth gwrs I fod e, fi yw yr elf executive mewn reolaeth. Wrth gwrs, dy fe, fi yw e. Ie. Credu bod ni wedi cael syniad gwych gan Arwel y tro cyntaf o ofyn. Oce, iawn, gret. Pwy dasgiau? Right, tasgu. Right, yn gyflym nawr yn ystod I fi, cwr achod. Ie? Mae rhaid I chi mynd a canu mor uchel a chi'n gallu. Ie? Ar y restr tic. Ie, oce, chi'n goffo mynd ti fas yma yn yr awr. A fi ar y siglen? Ie, ar y siglen, nili, tic. Oce, mae rhaid I chi chwerthin heb stopo am 2 funed. Oce, mae rhaid chi wneud 50 naid seren. Cer, 1, 2, 3, 4, come on, 5. Come on, ti'n stofi dda, come on. Mae coesau ddim yn mynd yn iawn, come on. 8 ddarnedd, so hwnna'n un iawn. 9, come on, car o'n mynd, Cadi. Come on, 50. Hwna'n lot. Wel, oce, falle chi'n gofyn neud nhw'n mynd 1 tro. Falle chi'n neud 5 nawr, a mynd I 5 yn ni, a 5 ar ôl ni. So mae gyda chi 5 a 5, a chi'n dod I hwnna yn y gilydd. A mae gyda chi 5. Arwel, dŵr. Yfed dŵr. Mae rhaid yfed botel neu 2 glas o ddŵr bob dydd. A wedyn, ti'n goff rhoi tic off y restr. Mae hwnna'n sy'n gallu mynd fel dŵr, a tic yn ei bec, Elf portrait. O, syniad da, greu portread o'r corach mae o golygus yn y byd. O fe. Tec, Hei, nawr ni'n ffarmod y fe. Bingo! Bingo! Allwn ni wneud carden bingo. Iawn, so ti'n ysgrifennu'r stwff, a wedyn ti'n gallu marcio fe off neu rhoi tic. Gyda doba. Beth yw doba? Wel, ti'n bod y beiros mae'r tewn na ti'n gael yn y iaddau bingo, ie, maen nhw'n gret fel la, a ti'n mynd fan hyn, dob, fel la, mae'r gwyneb ti fel, dob, Cwni off to. Arwen nôl. O, fi'n joio dobo. Hei, beth am i ni wneud y cerdiau? Oce, gret, ie. Dydych chi'n nhw. Right, so ni chi'n neud restr hunain ni. Ie. Ne, os maen nhw eisiau neud nhw gyda, maen nhw eisiau neud restr nhw hefyd, os ys dim rhaid nhw'n neud yn un peth, oes e? Maen nhw eisiau defnyddio rai ni os maen nhw moyn, mae rai fi yn mynd I fod yn brilliant. Beth fi'n mynd I neud? Oce, fi'n gwybod, 5 cnec cyfrinachol a roi'r bai ar rhywun arall. 5. O, ti'n rhoi y bai arno fi? Na, gwrth gwrs bod fi ddim yn mynd I roi y bai arno fi. O, na fe, ti'n neud nhw trwy amser, ti'n eisiau roi bai arno fi, fyna. Beth am cuddio, gofyn neidio allan ar rhywun, a pob tro mae rhywun sgrechen, ti'n rhoi tic. O, mae hwnna'n gret, rhoi ofon a sgrechen. Ie, gan dy fi hefyd. Co hwnna, ie. Bwyta ffrwyth. Just bwyta ffrwyth. Darllen. Darllen llyfr. Defnyddio dwfei, fel mwydyn. Ti'n gwybod,
mynd ymlaen i rywun yn y tŷ, a os maen nhw'n chwerthin, ti'n gael tic. Mwydyn yn y gobenydd, hyfryd. Defnyddio toilet roll fel walkie-talkies, falle fydden nhw? Walkie toilet talkie roll. Ie, mwyn ni dda. Den! Den, o, mwyn na, ie. O, fi'n gwybod, right, mae rhaid i chi dangos eich penol i'r bobl sy'n byw drws nesa. Yep, penol i'r bobl drws nesa. Na, swn i'n mynd gofyn i trwbl. O, come on, spoil sport, dim e? O, bydd e'n naddo. Rhywbeth arall ni'n meddwl. Oce, rhywbeth arall, chi dangos bola chi nhw. Oce, na. Penol chi nhw. Os chi'n ei, Oce, amser mynd! Ta-ra, gwech chi tro nesa! Hwyl!